أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аллагьас хирияб Къуръаналда абулеб буго: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. ХӀакълъунго, зобал, ракьал рижиялъулъги, гьеб зобал ракьалда жанир ругещинал гӀажаибал нилъеда рихьулел гьел рижиялъулъги, гьединго сордо къо хисиялъулъги, сордо бачӀун, къо бачӀун, къо ун, сордо бачӀун, гьединго цинги сордо къокълъун, къо халалъун, роолил заманалъ букӀунеб кинниги гӀаксалда, къо къокълъун, сордо халалъун, гьелда жаниб, абулеб буго Аллагьас, гӀемералъун ругел хӀужаби ругила Аллагьасул хӀалкӀолъиялъила абун. Гьелда жанир руго Аллагьасул хӀалкӀолъиялъе хӀужаби, гьединго гьеб сордо къо хисиги, гьаб лъагӀалил заман, гӀуж, сезон хисиялда жаниги буго Аллагьасул гӀемералъун ругел хӀикматалги, хӀалбихьиялги. Ва гьаб тӀаде щвараб цинги хасалил заман бугелъулха гьанже, Аллагьас жинда-жинда рекъараб къагӀидаялъ щинаб гӀужилъ Аллагьасул хасаб хӀикмат буго, Аллагьасул хасаб хӀалбихьи буго. Роолил заман босанани, нилъеда лъалаха, нилъер хӀал бихьула Аллагьас роолил заманалда рекъон. Рогьалил какде кида вахъунев, гӀужда балищ рогьалил как? КӀал кквезе кканани, кинаб къагӀидалъ кӀал кквей тӀубалеб? Цинги хасел тӀаде щвараб заманалъ, хасал жаниб кьун бугеб халатал сардал, гьел сардасан кин пайда босулеб? Цо дуе условие, санагӀалъи гьечӀеб бакӀалда, какичуризе цӀорорав лъеца ккараб заманалъ, какичури дуца кин камил гьабун тӀубалеб? Жинди-жиндир бакӀилъ Аллагьас хӀалбихьула гӀажаибаб къагӀидаялъ, гьелъ хъвалеб буго гӀалимзабаз: لو كان الزمان كله فصلا واحدا, гьаб заман, лъагӀалил заманха, гӀужал, кидаго цохӀого заман букӀараб анани, لفاتت مصالح الفصول الباقية فيه. ХутӀарал гӀужазул, хутӀарал сезоназулъ ругел маслахӀатал, цинги пайдаби, хӀикматал гьел рукӀинароанила. Кидаго букӀараб анани рии, хасалил маслахӀатал нилъеда рихьизе рукӀинчӀила, кидаго букӀараб ани хасел, роолил маслахӀатал, хӀалбихьиял гьел рукӀунароанила абун, гьагъадинаб къагӀидаялъ щинаб сезон хисиялда жаниб Аллагьас гӀажаибаб хӀикмат лъун буго. Гьанже тӀаде щвараб заманги нилъее хасалил сезон, хасалил гӀуж бугелъулха, гьеб хасалилда хурхун бицине бокьун буго жакъад. Гьелдасан нилъеца дарс босизе бегьулеб цо чанго масъалаги рехсей гьабун. ТӀоцебесеб иргаялда нилъеда лъала гьанже хасалил тӀаде щвейгун, сордоги цӀакъ халалъун буго, къоги къокълъун буго. Ай, гьелъул магӀна кколаха, къад кӀал кквезе ккананиги къаси, сордоялъ вахъун гӀибадат гьабизе ккананиги, гӀелмуялде вуссун гӀелму такрар гьабизе ккананиги, дарсиде вачӀинзе ккананиги, сордоги кӀудияб буго. Ай, гӀибадаталъе регӀараб заман тӀаде щун буго нилъеде. Гьел хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жиб бицараб Байгьакъиясги имам АхӀмадицаги, Абу СагӀид Худриялъ абулеб буго, радияллагьу гӀангьу, аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «الشتاء ربيع المؤمن». Гьаб хасел муъминчиясе их бугила гьаб. «قصر نهاره فصام وطال ليله فقام». Къад кӀал кквезе сордоги къоги къокъаб, къаси гӀибадат гьабизе сордоги халат гьабин абун. Ай, их абун аварагас абун бугелъулха, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадисалъе баян кьун, шархӀ гьабун Ибну Ражабица, рахӀимагьуллагь, хъвалеб буго, щай аварагас абураб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хасел их бугин абун. Щайгурелъулила гьев хасалил заманалъ муъминчиясе рес щолила, батӀи-батӀиял кьер-кьерал гӀибадатазул майданалдаги, гӀибадатазул ахирги сверсвердизе рахӀат босизейила абун. Ай, регӀун вукӀунаха. Хасалил заман тӀаде щвараб заманалъ хӀалтӀиги дагьлъун букӀуна. Ва цинги тӀоцебесеб иргаялда гьединаб заман тӀаде щвараб мехалъ, дол асхӀабзаби, гъозаса хадур рукӀарал салафу-салихӀун киналго гъол рохулаанила хасел щвараб заманалъ. Щайгурелъул гӀибадаталъе регӀулел рукӀиналъ. Жакъа нилъги рохула хасел тӀаде щвараб мехалъ. Нилъ щай рохулел? Щайгурелъул хӀалтӀиги дагьлъула, гӀорцӀизегӀан кьижизе сордоги щола, нилъер рохел гьелдалъун букӀунаха. Ибн МасгӀудица абулаанила, радияллагьу гӀангьу, хасел бачӀараб заманалъ: «МархӀабан бишшитаи», лъикӀ щвараб хасел. «Танзилу фигьил баракату», жиндилъ баракатги рещтӀунеб, «ва ятӀулу фигьил лайлу лил къиями», къасир тӀаде вахъун гӀибадат гьабизе сордоги халалъулеб, «ва якъсуру фигьи ан-нагьару лиссиями», къад кӀал кквезе букӀине къоги къокълъулебин абун. Гьеле гьединаб букӀунаанила эзул рохел тӀаде щвараб мехалъ хасел. Ва гьедин бугеб заманалъ дие жакъа гьаниб цо рехсезе бокьараб лъабго масъала буго гьеб хасалида хурхун. ТӀоцебесеб иргаялда кӀал кквей. ГьечӀищха унго-унгоги хӀакъикъаталда цӀакъ санагӀатаб заман, хасго кӀал бецӀизе бугел чагӀазе? Дора олел бищунгоги халатаб къоялъ биччараб кӀал бугони Рамазаналъул, жакъа бищунгоги къокъаб къоялъ бецӀизе бегьулаха. БукӀине кколеб доб шаргӀияб кӀал букӀуна бецӀараб, кигӀан доб жакъа кӀигогӀан халатаб роолил къоялъ биччараб Рамазаналъул кӀал бугонаниги. Гьединлъидал аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадисалда бицунеб буго: «Ас-савму фиш-шитаи ал-гъаниматул баридату», – абун. Хасалил заманалъ, хасалил къоялъ кӀал кквей гьеб бугила цӀорораб давла. Ай, аварагас щай абураб цӀорораб давлайилан абун? ТӀоцебесеб иргаялда гӀарабазул доба цӀорораб рагӀи хӀалтӀизабула обычно рахӀаталъе. Дозул доба кидаго багӀариги букӀиналъ, кидаго погодаги бухӀараб, багӀарараб букӀиналъ, цӀорой, цӀорораб лъим гьекъе батананиги, цинги цӀад балеб къо бачӀананиги, гьогьома бакӀалде щваниги гъоз цӀороялда абула рахӀатин абун гӀарабаз. Гьанже абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьеб къад къоялъ, хасалил заманалъ къад кӀал кквей, гьеб бугила цӀорораб давла. Ай, давла щай тӀаде жубараб аварагас, гӀалайгьиссалату, щайгурелъул, доб гъазаваталдеги ун, доба тушманги дандчӀвачӀого, тушманги тӀурун ун, гъо цадахъ букӀанщинаб къачӀайги рехун тун, рагъги ккечӀого, биги тӀечӀого, бигьаго давлаги щун, гьале гъоб рахӀаталда бигьаго щвараб давла, цӀорораб давла бугила гъолда релълъун, релълъинабулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хасалил къоялъ кӀал кквей. Ай, бигьагоха, ракъи-къечги бихьичӀого, къоги халалъичӀого, кӀал кквезе рес бугеб гӀуж, сезон букӀиналъ гьеб хасел. Гьединлъидал, хириял диналъул вацал, суннатал кӀалал кквезе гьеб жинди-жиндир иш буго щинав чиясул, гьелъул нилъеца цебехун гӀемераб хиралъиги бицана. Но фаризаяб цин кӀал бецӀизеги букӀун, гьале гьанже хасалил къоялъги кӀал бецӀичӀунани, дуцаго кьеха дуего суал, дуца гьеб вообще кида нахъе бахъулеб бугеб? ТӀоцебесеб иргаялда мун гьечӀищ гуккулев? Дуе жеги нахъа заман бугин абун, дуд нахъехун щиб хӀукму дуб бугел лъаларого. КӀиабилеб иргаялда хасалил къоялъ бецӀичӀеб кӀал доба ихдал хӀалтӀиги гӀемерлъараб, доб роолил къоги халалъараб къоялъ кквела дица абун гьединаб мунго дудаго божунищ мун вугев? Гьелъ хӀаракат бахъе, хӀаракат бахъе, диналъул вацал, цебеккунги бицун букӀана, рокъоб цоцазе кумек гьабун, лъадиялъ кӀал кквезе батани, обычно гъозул кӀалал рукӀуна рецӀизеха руччабазул, какилъ гьечӀеб заманалъ риччан тарал. Гъолъие кумек гьабун, росас ккунани, кӀиязго цадахъ ккун, радакь рахизеги, кӀал биччазе квен гьабизеги гъоб бигьаго билълъун уна цебе. ЯхӀ бахъе кӀал кквезе, кӀалал рецӀизе хасго гьаб хасалил гӀуж цебе букӀаго. Ва хадусеб доб аварагас абичӀищха, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьаб хасел бугила жиндир сордо халатаб, къаси вахъун гӀибадат гьабизе букӀине абун. Гьанже дида лъалаха дун цо-цо мехалъ гьанив, хасго гъоркьисала ГӀуж гуреб заманалъ гьаниве хехго рогьалил какилъ аниве щвараб мехалъ, рогьалил гӀужилъха, дида гьанир дие цо черхалъе, дир ракӀалъе рохел кьураб жо буго, гьанир дида гӀезегӀанго чи ратана, гьанир рачӀун гьанжеги сагӀат букӀана как ахӀизе. Гъодиналги руго. ТӀаде хехго рахъун гӀибадат гьабулелги, гьанже сордо халатаб заман бугелъул, гьаб бакӀалда нилъеца цо кӀвар кьезе рекъараб аварагасул суннат буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, тагьажжуд. Тагьажжудалъул как. Цинги гьеб как батӀаго захӀматаб жо гуро, гьелъие щола гӀуж боголил какги бан цо дагьаб кьижараб мехалъ. Цо дагьаб къоялъ цебе суал щун букӀана диналъул вацасул, пуланаб тӀехьалда бугила хъван, боголил какги бан, ратибатги бан хадуб абун, жинца гъоб цӀехана, тӀахьазде раккана, буго гъоб тӀехьалда хъванха, но гъолъие ратибат бай шартӀ гьечӀо. Ай, боголиса хадуб балеб суннат бай шартӀ гьечӀо гъолъие. Боголил какги бан кьижана, гьеб мехалъ тӀаде вахъараб мехалъ, хӀатта дуца жеги бачӀого хутӀа гъоб боголил суннат банани, гьеб тагьажжуд чӀола, тагьажжуд бакӀалда букӀуна. Бокьараб бецӀизе бугеб как, бокьараб обычный суннат, дуца ният гьаги гьабизе кколаро тагьажжудул как бугин абун. Боголил какги бан кьижарав чи тӀаде вахъана, бана суннат, гьеб мехалъ гъов чӀола тагьажжудалъул бакӀалда. Гьанже гьеб цӀакъ хирияб гӀамал буго, гьеб тагьажжудалъул как бай. ГӀалимзабаз гьелъие гӀорхъи чӀезабун гьечӀо, цӀикӀкӀун радагӀан цӀикӀкӀун хиралъи буго. Ну, цо-цо гӀалимзабаз хъвалеб буго, 12 ракагӀат тагьажжудалъул банани лъикӀаб букӀина абун. Ну, гьеб базе нилъ кӀвахӀаллъула, нилъецацин гьелде дуе тӀаде инчӀого, гъоркьан цо кӀиго ракагӀат бай, гьелда тӀубай, хадуб балагье духъго дуцаго щиб бицунищали. Жи хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жи бицараб Муслимица: «أفضل الصيام بعد رمضان شهر الله المحرم». Рамазан моцӀалъа бищун хириял кӀалал гьел ругила МухӀаррам моцӀалъул кӀалал. «وأفضل الصلاة بعد الفريضة صلاة الليل». Фаризаял каказда хадуб бищун хириял какал ругила къаси рахъун рарал какал. Гьеле гьединаб хиралъи буго гьезул, сордоги бугелъулха кигӀанги кьижизеги гӀураб, гӀибадаталъеги гӀураб, цоги жо гьабизе къварани гьелъиеги гӀураб. Гьелъ гьаб хасалилеб заман цебе букӀаго, гьелдасан пайда босизе гӀамал гьабе, хириял диналъул вацал. Цинги гьелда гьоркьобха, гӀелму тӀалаб гьабизе, жинде чара гьечӀеб гӀелмуниги тӀалаб гьабизе. Гьале дарсал ругоха нилъер гьаниб гӀаммаб жамагӀаталъе гьарулел дарсал, гьеб бакӀалдеги цо рачӀине хӀаракат бахъе. Цебе-цебе гӀадин гурого, цебе букӀуна гьан тӀехьалъул пуланаб бакӀ гӀадин порядокалда цере цӀалун унел, исана гьединабги гьечӀо нижер программа. Аб актуальный жакъа заманалъ дандчӀвалеб суал тӀаса хъищун, гьагъадин цӀалулеб буго дарсида. Дида ккола, валлагьи, гьаб бакӀалда цӀалулеб дарс, гъоб жо щинав чиясда, гьале гьанир рукӀаразда лъала гъоб, щинав чиясда лъачӀого гӀоларел, жив-жив чиясда тӀадаб гӀелмиял жал руго гъоб малъулел ругел жал. ЛъачӀого гӀоларел. Цинги дида лъала чанги-чанги регӀунарел чагӀиги рукӀунаха. Ну, гьездаги абила нилъеца, цо бищун дагьабниги цебехун дуцаго мухӀкан гьабун букӀараб, гьеб мехалъ лъазабун букӀараб АлхӀам, АттахӀияту битӀи, цо хисабасе ккун бугищали балагьизеги вачӀа. Цинги гьебги битӀизабе, хадуб вачӀинин ккани вачӀа, вачӀинарин кканани вачӀинчӀого вачӀа, гьеб дур какил гӀаги цо суалги битӀизабун нахъе инеги бегьула гьедингиха. Гьанже лъабабилебги масъала бицине бокьараб, гьаб ихдал роолил заманалъ букӀунареб масъала буго, гьаб хасалил бачӀингун цӀикӀкӀун актуальный лъугьунеб масъала. Гьаб жо ккола мачуязда масхӀу гьабиялъул суал. Жакъа къоялъ мачуязда масхӀу гьабулел чагӀи рикьизе бегьула лъабго батӀияб тайпаялде. Лъабго батӀияб тайпа буго гьезул. ТӀоцебесеб тайпа гъой мачуял рихьунха. ТӀоцебесеб тайпа гьел ккола, дун нилъеда умумулъанго ратарал рукӀине кколел, бицатаб кожаялъул гьарурал щватаб мачуял. Гьезда тӀад масхӀу гьаби, гьел шартӀал тӀурарал ругонани, гьелъул щибниги дагӀба гьечӀо гьеб, гьелдахун гьелъул хабар бицине кколаро нилъеца. Гьанже кӀиабилеб тайпа буго цоги. Гьел ккола жодоца мачуязда масхӀу гьабулел обычный щватабазда, гӀадатиял щватаби. Гьез гъолъи лъимги биччала, гьел тӀерейиналги рукӀуна. РукӀунаниги гьезда цинги масхӀу гьабулел гӀолохъаби хасго шагьаралда гӀемерал рихьулел руго, дандчӀвалел руго. Гьанже гьеб бакӀалда абила, нилъер буго ункъго мазгьаб, жинда мугъчӀвай гьабулеб ункъго мазгьаб буго, жакъа нилъеда гьоркьоб хӀалтӀулеб бугеб. Гъода тӀадехун ругоха цогиги мазгьабал. Гьел мазгьабазда ругел нухалги хӀалтӀизарун. Цинги гьел мазгьабалъул гӀалимзабаз эзие фатва кьун батанани, тӀоцебесеб иргаялда гьел гӀалимзабаз кьела эзул жаваб. Какилги, доба ахираталдаги. Цинги жидецаго кьела гьелъул жаваб, гьеб жо однозначно бегьуларо. Ункъого мазгьабалъ гьеб жо къабул гьабуларо. Обычный шватабазда масхӀу гьаби. Гьанже буго цогиги жакъад къоялъ, хасго цӀикӀкӀун тӀиритӀарал мачуял абун масхӀабазе хӀалтӀизабулел, масхӀу гьабун хӀалтӀизабулел кӀиго батӀияб тайпа. Цо буго кожаялъул гьарурал, тӀеренаб кожаялъул гьарурал мачуял. Гъол жанир ретӀине, цинги цӀикӀкӀун более удобныйги рукӀиналъ, гьел цӀикӀкӀун росулел руго гӀадамаз. Гъозда масхӀуги гьабулеб буго. Цоги руго кожаялъул гурел, матерчатый цоги шватаби, гьез жанибе лъим биччаларо. Гьездаги гьабулеб буго масхӀу. Жакъа нилъер мацӀалда гъода абула, термоноски абун цӀар буго гъода машгьураб халкъалда жаниб, термоноски. Гъозда гьабула масхӀу, жанибе лъим биччаларо гъоз. Гьанже гьаб бакӀалда нилъеца бичӀчӀи кьела, мачуязда масхӀу гьабизе ккани цӀунизе кколел шурутӀал. Цо шартӀ бугоха жанибе лъим биччангутӀи. Гъол тӀеренал кожаный носкабаз гъозги биччаларо, гьал термоноскабазги лъим биччаларо. Гьеб лъим биччангутӀи цо шартӀ буго гъолъие. КӀиабилеб шартӀ, гьеб ккола сапаралъ вугев чиясул жиндир къваригӀел тӀубазе. Ине кканани, масалалъе, дове рохьове ун цӀул босизе кканани, лъеде ун иццухъе ун лъим цӀезе кканани, гьеб жиндир къваригӀел тӀубазе кӀолел рукӀине ккола гъол носкаби. Гьелъул магӀна щиб? Масалалъе, рохьове цӀуладе араб мехалъ сапаралда вугев чиха. Гъол носкабаз гъоркье ккараб заз букӀа, хъарахъ букӀа, гъотӀол гӀаркьел букӀа, хӀетӀе унтизабулареб букӀине ккола гъоб цо. Дове лъеде лъим цӀезе араб мехалъ, гъоркье чӀимихъ кканани, чӀимихъ жинда халлъулареб, гьединал рукӀине ккола гъол. Гьединаллъун ругищха цинги жакъа гьал тӀереналлъун ругел кожаный носкабиги, гьединго термоноскабиги? ГьечӀоха гьединал гьел. ГьечӀеб мехалъ нилъер мазгьабалда хал гьабун, цоги-цоги мазгьабалда нухал руго гъолъие, нилъер мазгьаб хал гьабун, гьел тӀеренал кожаный носкабиги, гьел термоноскабиги, гьел жал гӀоларо. Гьез тӀубаларо масхӀу гьабун гьелда, гьелда цӀодорлъи гьабе, хириял диналъул вацал. Гъосул гӀемер санагӀат цӀикӀкӀарал руго гъол, обычный хьитазда жанир ретӀизе. Гьеб цо кӀиабилеб рахъги цинги гъол, дида чанго чиясха абураб, дица рес букӀун тун рихьараб мехалъ гӀадамал цебе абичӀого, хӀаракат бахъула диналъул вацазе, гьебдаги цоги-цоги бакӀалда абураб жо буго дица гъобха, ретӀун рихьараб мехалъ диналъул вацаб жо тӀахьазда данде ккунаниха бегьулароха жо мачуязе масхӀу гьабизейилан абун. Гъол кӀигояз дие жаваб кьуна, дица гьел исламский тукадаса росанила абун. Гьеб жо кколев вуго гӀемерав чи, исламский тукан роцен кколаро шаргӀиял жалазе. Яги гъоб тукадул бетӀергьан вукӀине бегьула жиндаго лъалареб гъодин букӀин. Яги лъазеги лъанги бичизе бегьулелъулха чияс. Гьедин хал гьабунани жакъад исламский тукабазда кигӀан бокьаниги буго бегьулареб жо бичулеб. Гьел мачуялги, гьел литетро тӀахьалги, настоялги, колбасабиги. Исламский тукен абураб жо роцен кколаро шаргӀалъе. Гьелъинги цӀодорлъи гьабе, лъалеб букӀун батичӀунани, гьанже лъан букӀун хадусалаги, гьел жал тӀалаб гьабунгутӀи гьеб кколаха, кӀвар гьабунгутӀи диналъулъ кӀвар гьечӀолъи чиясул. Аллагьас тавфикъ кьеги диналъул вацал лъаралда, бицаралда гӀамал гьабизе. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.